Mas Karbiang Long Berta ke Thanjia Bang Nili Sami Kacerong Party. Aprangsi Berta Thepi Ardrita. Kaciling at war kilang abang kabejo kapiri mimi ang tek. Karbiang Long Autonomous Council pen hempre kap karman pen apran ke dam atumapan tangka ke pajer la pen sai chutiki atumapan power tiller tractor ke pajer. Mining order abe pin pen theory tinia dialo ke ong dung atim aron re pen harlong kipu chimit mi pin. Kimisan atau war angbong pen black topping atau war handle gari motor la pen munit ke dam kaciri kinang sot pin pur main non malom tara langsung ki PH ke dam MOS pen kasilam bong porlen atau war black topping kasilam tangti aku penta gari kacingkoy ceng guntang lo patu jo ihum bolero agari kapang plong tektik ajok dividar along parlu kraksi street light anu jok patong ler si arum paklo hamlo ke thek dun long atum ke than atengke bolero kacingkoy adim along amat si jephar lep phaklo seta ajo amat si rat atum pen inthur det lo seta areng ahu keso ke avelang pusi than laso ateng bulote black topping atau war tang det api street baker mini kenang sot lapen rat setame kacere setame kenang sot. Number 8 Amren MEC constituency angkang kolonga pen irrigation kacileng ada towar pi kilang abang kabe ajok towar pi angbong ahuli karnuk mate khurubang pen ajok thire mimi ang thek konlong athe kolonga irrigation along ke picnic ke chodam atum kai ke takidam ke bang chimit me lapen bang so hawar ara atum jerlo pelo kacileng I ke lahelo towar pilo lasi bang so kacileng atowar kaselampon japhan RD ki P1 Serak Jiaphan Karbiang Long Autonomous Council ke cari ki thegi nga tumaphan halabang so hawar rada tumpen tuning recall. Dongkamukam Range Forest Department angkang PR lo along ajerding fluid pen ki ongdung adim along aron repen harlong ki pur jimit mepin tekon long. Labang so harlong ki pur along forest asai ki atum kacera pacitu dundukok ajok aning hang abang aling ki pur kacepati pon thurong. Labang so aharlong ki purpon along jasimet pet kacerap dun ke diuri tinia lialong forest bit atum pen cerap dun pusi ki ongdung cerok tokara atum pen pachinipon anpar talapu dongkam police atum penta harlong ke pon atrak atum along ke calan alo seta aning hang aling ta ponlong athema diuri tinia li forest bit lapen dongkam range forest department atum kacerap dun doko ajok harlong ke pon abang pu atum kaphere athai avedat ajok aning arnibang ta atrak kiroi pon thekon long Non malom sopan bertain ton sina. hem todlun pen ajara kisung penta pajok un ajakong guruji akemang nang litum ahem tin penta pamando nang rengdok rengni nang litum ning ke hang ason ghontain ko rapli angbong pleng vegji ning ke hang e ning kang sam abang phubang phiaphan kapalong bepar beha along katiku ning kachechor ateng adamasar kapachok un kar I kahing no ajakong kapavir pinanso kachika ang tan adet kedam ahuni jangso kipadeng kahino asai ki klem hi I daini asai preng pen kapajok kam jam kapachunji along kapakroy kaching hon ki jumre pen kapajok ning chibi ikha ning kachet he kave so arlo mate pay atum ladak batai sibak humri ik lote ang thek long ik vegji la 7088607981 a number along humri lote pleng ik vegji Hindi kalite English alam pensi Chinkilong Igji Guru Kabirji Ajmer Wala Berta kang ton pen nang chiroi chulo. Karbi Riso Dorbara Saihem along Chess for Peace Puwathe PN Ponsi Pini Karbiang Long Chess Association KACA ahin pen Patir Pi Ponsi Chess Competition Nini Aparman Kapadupon Competition along Tongkep abang puatum cepate dun abang putin pen
karuke thomra phokep joint fee pathik ponsi bangso competition along kitheki pinso soarlo atung cepatedun Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rohang Lapen Member of Parliament Mati Trihek Pen MP Horen Singh Bay Atung Pen Kabor Ipon Hemprek Aparman Kacesong Amen Pen Itinang Atumapan Tangka Kipi Ponji Apan State Lapen Center Atumapan Jingki Jetan Ponsi Pinian Ke Hemprek Amen Pen Apran Kedam Nang Atumapan CM Tuliram Rohang Lapen MP Horen Singh Bay Arideng Pen Cek Kepajir Pon Lapu Anat Karbi Anglong Sai Chotiki Ararapan Matha Ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Ahin Pen Agriculture Department Pen Power Tiller Tractor Sitame Pini Kum Trokep CM Tuliram Rohang Ahin Pen Pajirpon Laso Ki Pajirpon Amayalong Deputy Chairman Ritesh Inghi Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh Inti Amar Singh Tiso Raju Tiso Kacherong PP Lapen MAC Board Chairman KSA Kaprek Khamkhan Osong Atum Lapen Kethegi Ding Atum Chetong Dun Si Mai Along RD Chipi Dun Sondon Terang and Roson Turonghang Report News Fast Karbi Anglong লাখ টকাৰ চেক আজি অৰ্পণ কৰা হৈছে শ্বহীদ পৰিয়ালবিলাক এই দুটা আঁচনিৰ কাৰণে আজি পাৱাৰ টিলাৰ আছে পাৱাৰ টিলাৰ এই 60 মেম্বাৰ্ছত আজি ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰা হৈছে 50% আৰু এই মাহৰ ভিতৰতে আৰু 60 বা 70 80% পাৱাৰ টিলাৰৰ ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰা হ'ব এই মাহৰ ভিতৰতে আমি 517 ট্ৰেক্টৰ যিবিলাকৰ ড্ৰাফ্ট দিয়া হৈছে 80%ৰ 5 লাখলৈকে 5 লাখলৈকে আমি কাৰ্বি আংলং অটোনমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বহন কৰিছে বাকী যিমানখিনি পাৱাৰ টিলাৰৰ দাম সেইটো খেতিয়কে বহন কৰিব লাগে 5 লাখ পৰ্যন্ত আমাৰ কাৰ্বি আংলং অটোনমাছ কাউন্সিলৰ পৰা ট্ৰেক্টৰৰ যিবিলাকৰ খেতিয়কবিলাকক কিনিব বিচাৰে তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অটোনমাছ কাউন্সিলৰ বহন কৰা হৈছে বাকী যিমানখিনি ট্ৰেক্টৰৰ দাম খেতিয়ক যিবিলাকৰ খেতিয়ক কৃষকবিলাকে তেওঁলোকে বহন কৰিব লাগে Pinya Berta Langsi Pajullo Domitame Kardon